जों पुila nugo abongka Luke simen kotma kaham chapter 23 verse 34. Amongka Jisu Krus Sakao Puila Kok Samani. Tamni saka bo saka. Afa borok no nakari borok tamo khlai tongka abo borok no sawi manya. O Kokni Buchima tamo. Saimandi kai torbai metangjaknani henke. Borok innocent eba dusguri eba nirdus borok ni sinijaknana. Kuno dus guri ungnana. Dos genang borok eba sumsok genang borok kaijun hawa hawi maya. Eka kaijun hawa hapnan bagai borok innocent इंग्राजी बाइके साव निर्दोष borok nana फेबा निर्दोष borok बाइके संगनाय सुमसुक गनां borok ततै bo khoroksa बाइके से सुमसुक गरै हनै काइजनि मकलक प्रमाण जाकनाय जिसु ओ कक सामा बाइ जोंनो बुसिरना नायो जे bo bini sakao chini bus eba chini sumsukni majrano yasagina kha te kaijoni thani bo borok rokno निर्दोष eba innocent nei funugirina nayo aboni bagi bosao afa borok no nakardi tamni ke borok tamo khlai tong borok sai semaya hake o kok sama bai or proman da ko je jisu blai maya gana te busungna hamjago te chini sakni joto dos boru juina ka te kai toni thani ke sengno mathangna bagai निर्दोष proman rakha te abo simia oro jono busirna nayo je okok sama bai kai torno na karnani jini jepuru jisu saka bo promander na ke je kai tor simise na kari mano borok ni sumchok no na karnani phan kai tor simise abon bagai bo kai tor na kar dini koyo tei bo oro okok busunu busir na nayo sumchok ganang borok rok sitete siatete kai toni biruddhe eba kai toni kebengi chaya khlaimani abon bagai borok kai jontani nakar sanna se nango omono jungno bo o puilani kok samo phurungirina nayo eba busirina nayo